Спорт ӕнӕниз фӕсивӕды хъомыладӕн. Йӕ фӕрцы кӕстӕртӕ хуыздӕрырдӕм ивынц куыд уӕнгдыхӕй, афтӕ удыхъӕдӕй дӕр. Тренировкӕты та ӕппынӕдзух иумӕ кӕй вӕййынц, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиимӕ цӕрынц лымӕнӕй. Ӕрӕджы цӕгатирыстойнаг боксертӕ бацархайдтой ерысты Минводы. Сӕхи равдыстой ӕнтыстджынӕй. Ӕрыгон спортсменты ӕнтыстыты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Боксӕй архайгӕйӕ хъӕуы лӕгдзинад ӕмӕ тыхджын удыхъӕд равдисын. Рингмӕ рацӕуыны размӕ хъуамӕ дӕ мидтыхстыл фӕтых уай. Томайты Константин боксӕй хӕцы ӕрмӕст ӕхсӕз мӕйы. Ерысты бацархайдта фыццаг хатт ӕмӕ сси уӕлахиздзау. Я с детства, у меня брат занимался боксом, и он меня я в зал отвел, и мне тоже понравилось заниматься. Но я не нервничал, я вышел уверенным в себе и выиграл. Фӕсивӕд кӕд сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой фарон сентябры, уӕддӕр сын ис иттӕг хорз ӕнтыстытӕ, ӕхсӕз фыццаг ӕмӕ дыууӕ дыккаг бынаты. Сӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ Ирыстоны боксӕн ис хорз фидӕн. Ерыстӕ ацыдысты Минводы, сӕ тыхтӕ дзы ӕвзӕрстой Цӕгат Кавказы федералон зылды 12 регионы минӕвӕрттӕ, се хсӕн ирыстойнаг аст спортсмены. Соревнования проходили между Северокавказским федеральным округом. Там было около 12 республик, округов, вот все вместе. Это больше, можно сказать, такой Ставропольский район, Кавказ, вот все вместе. Но это серьезный турнир, дети себя хорошо показали. Ахӕм ерысты фӕрцы ӕрыгон спортсментӕн фӕзынынц ног гӕнӕнтӕ, райсынц зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад. Дзӕзойты Фатимӕ, Богъиты Диана, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.